Ngakhale kuti chipani cha Malawi Congress Party chalengeza kuti chasankha kusathira mulomo pakukanidwa kwa a Dr Laza kuti akhale mkhala pakati pa zokambirana zakusamvana pakati pa dziko la Tanzania, boma la Tanzania limenelo, komanso otsutsa boma kumeneko, nkhani imene ikuoneka kuti yaoloka maliretu a dziko la Malawi, mpakana ma radio station a maiko ena ayamba kubwera koma zalengezatu nkhani imeneyi. Ndifunso nkumati, kodi ndi ma radio station anji? Nanga kumeneko zikuwamvekera motani? Pamenetu tikudikira kuti timve mayankho a mafunso amenewa, tate timvere zimene zikuyankhulidwa ku radio station imeneyo. Kumapeto kwake timalizitse ndi nkhani imeneyi. Ndipo Kondwa Nyamasauka ali ndi nkhani yonse. Bungwe lomenyera ufulu mdziko la Tanzania lakana pempho la bungwe la Commonwealth kuti President wakale wa dziko la Malawi, Dr Lazarus Chakwera, ndiwo akhale mkhalapakati pa zokambirana zodzetsa bata ndi mtendere mdzikolo. Achakwera anabwera poyera kumayambiriro a sabata ino kuti bungwe la Commonwealth lidawasankha kuti atsogolere zokambirana za dziko la Tanzania zodzetsa bata ndi mtendere, zomwe mwazina iwo anati bungweli lidasankha iwo popeza ndi munthu okonda mtendere. Tinayankhula ndi katswiri pandale yemwenso akutsatira nkhani mwachidwi, Dr George Chaima, yemwe anatiuza izi. Tikayang'ana pa ntchito imene president athu opuma, Dr Lazarus Chakwera, apatsidwa ndi bungwe la kunja limene limathandiza kuona za mtendere komanso umodzi wa maiko a mu Africa, tikuona kuti ntchito imene anapatsidwayi ndi ntchito yofunikira kwambiri, chifukwa ndi ntchito imene imathandiza kubweretsa bata ndi mtendere mdziko. Tikayang'ana za dziko la Tanzania, kuchokera nthawi imene amakonzekera chisankho komanso nthawi imene achita chisankho ngakhale kufikira pano, kwakhala kuli ziwawa ndipo bata silinakhazikike moyenerera mmene zimakhalira. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha ulamuliro osakhala bwino umene uli ulamuliro wotsutsana ndi fundo za democracy. Tikaona ntchito imeneyi ya apatsidwa Achakwera Tanzania, ndi ntchito yovuta kwambiri, ndipo taona pakuti payamba kale manong'onong'o kuchokera ku Tanzania kuti anthu aku Tanzania kumeneko, makamaka mabungwe amene sali aboma, akukana kuti Achakwera asatenge udindo umenewu ndi kulimbikitsa bata ndi mtendere kapena kuyanjanitsa anthu a mu Tanzania. Iwowo akunena izi chifukwa chakuti alibe chikhulupiriro mu utsogoleri wa Dr Lazarus Chakwera, chifukwa nkunena kwawo akunena kuti analephera kutumikira dziko la Malawi, analephera kubweretsa mtendere dziko la Malawi, ndipo iwo analinso mmodzi mwa anthu otsogolera kusokoneza zochitika mdziko la Malawi pa nthawi ina yake. Kotero kuti zikutanthauza kuti Achakwera anthu ngakhale akunja ena sakuakhulupirira, chifukwa yake akukanidwa. Ine ndimaona kuti nthawi imene Achakwera anachoka pa mpando, anayenera ndithu kuonetsetsa kuti asungabe ndi kukonza mbiri yawo kuti ikhale mbiri yabwino. Mwina malo ena, madera ena amene sanachite bwino, anayeneranso kuti mwina akhazikike ndi kukonza zinthu zina zolakwika. Koma taona chichokere nawonso ku Malawi Congress Party kunabweranso mpungwepungwe, zinthu zina zimene zikuonjezera pa chikayiko chimene akhoza kukhala nacho pa utsogoleri wawo. Ndipo potero tinganene kuti nkofunikira kwambiri kuti ngakhale chipani chimene chili mboma pakali pano cha DPP, ngakhalenso President Professor Mutharika, titengerepo phunziro kuti mtendere mdziko ndiofunikira, utsogoleri wabwino mdziko ndiofunikira, komanso kulemekeza ena zofunikira. Tikudziwa kuti ngakhale Achakwera okanidwa mwa mtundu umenewu, ndi munthu mmodzi amene tinganene kuti anayesetsa nthawi ya kumapeto kwa utsogoleri wawo, pamene ataona kuti akulephera pa chisankho, anavomereza msanga kugonja kwawo, kusonyezabe kuti iwowo amafunitsitsa. Ndesi ndinganene kuti kusankhidwa kwa Achakwera ndi cholakwika, koma ndi chinthu chabwino, koma chifukwa chakuti munthu ukaononga Pamodzi anthu amataya chikhulupiriro msanga. Kuti mbiri yako ikonzedwenso kumakhala kovuta kwambiri. Titawafunsa Dr George Chaima ngati aChakwera abwerako kutsatira kukanidwa mdziko la Tanzanialo, iwo anati aChakwera zikuonetsa kuti adakali mdziko la Tanzania, ndipo iwo ananena kuti kunali kwabwino kwambiri kuti njira yomwe akuyenera kutsatira Dr Lazarus Chakwera mdziko la Tanzanialo kuti zokambiranazi zitheke ikhale yowabweretsa pamodzi atsogoleri a mbali ziwiri, mbali ya boma komanso mbali yomwe sikuwafuna aChakwerayi, kutsogozedwa ndi mabungwe, chifukwa ngati angasankhe njira yokambirana ndi anthuwa aliyense payekha payekha, njirayi sipindula kanthu konse koma ibweretsa chikayiko. Ndiwonjezerenso kunena kuti pamene zokambirana zofuna kubweretsa mtendere zikuchitika, otsogolerayo amayeneranso kuti mwina ayang'ane malingana ndi vuto limene lakulira. Nthawi zina ngati pali anthu amene akukangana ndipo sangabwere pamodzi, kumakhalanso njira yabwino kwambiri kukumana ndi wina aliyense payekha payekha wa mbali ziwirizi. Mwina ngati mbali ya boma kukumana nayo payokha, ndi kukumananso ndi mbali imene ikudandaula payokha. Izi zimathandiza kuti magulu awiriwa akhale omasuka ndi kulankhula za kukhosi kwawo. Chilichonse chimene chikuwakhudza chimatha kulankhulidwa. Komanso zimathandiza kuti pakhale kupewa kukangana kwakukulu kumenenso kukhoza kusokoneza zokambiranazo. Ndiye iyinso ndi njira yabwino kwambiri. Ukatolera za mbali zonse, kumapetoku umatha kuziumba mkota. Umaona ngati kuli kofunikira kuwabweretsa onse pamodzi ndi kuwauza pamodzi, kapena kuwauza okha paokha paokha pa zimene iwe wapanga kapena zimene wakonzeka. Zikatero ndiye kuti ntchito yoyanjanitsa bata ndi mtendere imatheka, koma sumabweretsa anthu amene akumenyana nthawi yoti ali ndi ukali pamodzi. Zimenezo zimasokonezanso ndongosolo ndi ndondomeko zokambiranazo. Mdziko la Tanzania muli kusagwirizana pa ndale kutsatira zinthu zomwe zidachitika pa nthawi yomwe anthu amakonzekera chisankho komanso pa nthawi yoponya voti. Anthu ambiri amanena kuti purezidenti wa dzikolo Samia Suluhu Hassan adasankhidwa mwachinyengo mosakomera nzika za dzikolo, ndipo ambiri amanena kuti amafuna masankho adakachitika mwamtendere komanso mwachilungamo kuti anthu asankhe mtsogoleri wa kumtima kwawo. Ndine Kondwani Nyamasauka, Channel Africa News, Lilongwe, Malawi. Hey, Mama Africa. Muli Chabwino, tamvatu pamenepo imene yakuti ndi Channel Africa imenetu ikufotokoza za nkhani imeneyi yakukanidwa kwa a Dr Lazarus Chakwera ku dziko la Tanzania. Tamvanso pamenepo mmene akufotokozera a George Chaima kuyikaponso mulomo pa nkhani imeneyi, ndipo zambiri zakambidwa kale pamenepo. Ife sitithirapo mulomo kwambiri, komano kupangira kwa anthu amene sanamayitsata bwinobwino radio station imeneyi kuti imapezekera ku dziko lanji, nangano aino ake ndi ndani. Ndi Channel Africa imapezekera ku dziko la South Africa, imeneyi ili ku Auckland Park mu dziko limeneyi la South Africa, chaku Joburg. Aino ake a radio station imeneyo ndikuti ndi dziko la South Africa, chifukwa kumeneko imadziwika zonena kuti SABC, pajaso ali ndi television amenewa. Nde program imeneyi imadziwika zoti Chinyanja Service, imene imapanga target audience imene imayankhula chiyankhulo cha Chinyanja. Komano tikapita nkhani yakukanidwa kwa a Dr Lazarus Chakwera, ena mwa mamembala a chipani chimene cha Malawi Congress Party akudzudzula, akuti amabungwe amene amamenyera ufulu ku dziko la Malawi, akuti mabungwe amenewo ndi amene alumikizana ndi mabungwe omenyera ufulu a dziko limene la Tanzania kuti akane amenewa Dr Lazarus Chakwera kuti akhale mkhala pakati pa zokambirana zimenezo. Ndi mmene akumazayankhulira kumeneko. Enanso akumazayankhula kuti Ena mwa akuluakulu akuti a chipani cha Democratic Progressive Party ndi amene apanga upo kuti amene a Dr Lazarus Chakwera akakanidwe kumeneko ku dziko la Tanzania. Akumatero choncho a Ken Msonda chakuseriku. Paja Ken Msonda ndi mmodzi mwa akuluakulu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Tatiyinisoni timve zimene anayankhula ena mwa masapota a chipani cha Malawi Congress Party pa radio station ya Luntha kupereka maganizo awo, kenako Ine ndi John Msosa. Bwana Msosa, kuti? Ndeli kuno kuMtandire kwa Chigoneka. ChamuMtandire umu, mutamva nkhani imene tikukambiranayi, yakumvekerani bwanji? Pamene pa talemekezeka ngati dziko? Nkhani imeneyi, ifeyo ngati Amalawi sitalemekezeki ngati dziko. Chimene chachitika pamenepa, palowa ndale. Palowa ndale, eti? Chifukwa president wopumawo adatsanzika wa president a dziko. Ndikuchoka ine andiyitana a Commonwealth, sicholinga chawo cha president wopuma. Ndiye kuti sakadangochoka kupita ku Tanzania osatsanzika, koma adatsanzika. Ndiye kuti ngakhale ma president akunjawo, maiko 56 imene zimamvera, anakhala pansi ndikuwunika nkuona kuti president woti timtume kumeneko ndi Chakwera. Ndiye kuti ma president onse anaona kuti mwa munthu uyu muli zinthu zingapo zimene akhoza kukathandiza kumeneko. Koma dziko lathu lino, chifukwa timagwiritsa ntchito ndale zolakwika, mabungwe ena agwiritsa ntchito kabungwe ka ku Tanzania kuti achititse manyazi President Chakwera, posadziwa kuti akudzichititsa manyazi okha. Chifukwa apa pambiri ya Malawi yaonongeka, kukhala ngati ku Malawi tilibe a president anzeru, chifukwa chachibwana chimene andale ena agwiritsa ntchito kabungwe ka ku Tanzania posalemekeza maganizo a maiko 56 amene anamuona Chakwera kuti akatumikire. Koti kuti ngakhale ma presidentiyo aonekanso kuti ngopanda nzeru, sadaganize maiko 56 kumusankha Chakwera. Ndiye kuti kabungwe ka ku Tanzania ndi kamene kali nzeru zopambana ma president onsewo. Kotero kuti ineyo maganizo anga ndiwoti dziko la Malawi likhale ndi manyazi chifukwa cha chimene chachitikachi, pogwiritsa ntchito ndale ena ndithu amene achitapo zimenezo. Noti sizili bwino, tili ndi manyazi. Tili ndi manyazi. Chifukwa timene okhala anthu olemekezeka pa ntchito yayikulu imene Chakwera kadakagwira kumene kuja, ndikuti dziko la Malawi lagwira ntchito yayikulu yokateteza kumene kuja, koma anthu ena kunoko chifukwa cha ndale, kusakhwima nzeru, akuona kuti ayi, Chakwera sadachite bwino, zimene zakhala bwino kuti zikhale chonchi. Ako sakuganiza kuti anapita kumene kuja ndi ndani. Linapita kumene kuja ndi dziko limene dziko lapansi ma president 56 analemekeza Malawi kuti ndi amene akayimire, amene aja anayimira dziko la Malawi, moti tonse Amalawi, zipani zonse, zimafunika tikhumudwe ndi zimene zachitika ku Tanzania, osati kuwombera m'manja, ayi. Chabwino, tamva amene wayankhulira mkulu ameneyo, kutsimikizira kuti akuti mabungwe omenyera ufulu wa dziko la Malawi ndi amene analumikizana ndi dziko la Tanzania omenyera maufulu akumeneko, kuwauza zonena kuti kuno a Lazarus Chakwera muakane. Chabwino, mmenemo ndimene zikuyendera ku nkhani yokhudzana ndi a Dr Lazarus Chakwera. Mulipo ndi ndemanga pa nkhani imeneyi? Ngati ndemanga ilipo, fotokozani comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwaliyo panga like video imene, komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18, chingoti nkhani zambiri zomwe achitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.